Tapiom Pada ke election agent, ngok nyinying Tamat Saro, delok noluk buluk takam ke ngoluk ayanam mengke inam leader, ngok ake kake Tapiom Pada, former director and former DC, delokke ngokking ngom tokbohina, enggulna, enbohina, ngok mengkeng leader kiding, keraya lumpe Srimoti Rebecca Panyang Megu, be Deputy Chief Councillor, Pasighat Municipal telokke. Ngolu sibam kom paya, ngolu majority dung, Congress e. Iga bulu anyo ko ngolum onyai ila, sibam bul bomgap dung. Idokom de kanun no kamang, idom te runa anne kayo, delo mengke idung. Iname ngok ngoluk district president, Allen Perme, delokke councillor Yalok Yomso, bito agi debinge, debing nyamenge, delokke Ponung Radeng Saring, bito agi ledume 37 hokke, idokom Pasighat 38 lo dudung, delokke bikom councillor, delokke councillor akon Okeng Taing, be jarku elok danke, aru ngoluk Mohila Block President, ngok angonge Omik Tagi, delokke ngok mimie Rogie Osung, bikera Block President e, aru senior leader, ngom yege bona ngok mingkeng Alek Perme, delo akon Atum Ratan, delokke ngok block president, ngoluk block president 38 lokke Kalamang Ratan, aru 38, sorry, 37 hologe block president pe appoint nam, ngok ani Jamo, delokke Gonir Jamo, delokke ngokke anying akon Talem Taing, aru abit senior leader tongmin gena kade, keding, Mida Saring, delokke hiloke hologe ngolum irik durik na, Gumin Soin abu abing keding, kejo nolu tatporupe kebangam kom luto, ngoge be gamam kom resign kuna. Dulo padung, delokke akin tarang kom tatpope luto, luna takam be libang kom luto. Takam ke ludumam bulu luna kidi luto. Nolu kom lupena mili duai, idokom time short nam legape takam hilo lulama. Delokke kamporupe Ponung Yamrik na mimum elang ane plus nam. Ane mimum dolung, Ponu dolung. Bilal lokke, Rayang lokke, Dewi lokke, aru Mirem lokke, delokke, ngok akihime, Pada sarme, edirupe turbu dalena, party loge block level office bearers kiding, Mohila office bearer kiding, unit dolung dolu loge rutum kiding, youth leader kiding, abu leader takam kiding, aru senior leader yebona kiding, aru media loge ngokking tongmin gena, Pasighat Press Club lok president, Maksam Taing, be Joint Secretary ekom, Union of Working Journalists, Itanagar ke, delokke bige tongmin ge, biking tongmin ge na abit kiding, delo holok lomi, aru bige angong ajon, media coverage am ngok MP contest dong am bige aipe iboto, iname ana takam, api noing, api nari kom namdubong, api noingam, satniam, asi apongam, saam, edipe bina, ager ralnam rupe, ina party kiding, aru abid abid leader ana, dolu dolu lok ana takam kiding. Hilo, hi botteruna 37 constituency hok legape, ba East Siang district hok legape, Arunachal gíte kone hok legape, agung agam longako. MP election irong, MLA election irolo, ingkona party lokom, hempe noluk join nam hempe, ruling BJP lokom ami join kuna kamang. Hilo lope ekjon kom join kuna kamang. 37 constituency e record break la hilo join dungku. Dekom ANC party lo, de mengke penam ko idung. De hol, noluge, mejing kenjing. Party lo erongke, kejoke, hobuk tale tukenge, talik tale tukenge, edi pelagi. Ngidi yoksa kana party lo. Akon lo lai akon lo. Emla noluge right time, right place, Congress party ame hilo, ma Congress lo ngolu aeku emla, he longako idokom, power lo angkunam chance kadung, ngolum kom turbu dalengam he party himin ilai. Ngolume satak ya poponam chance ekom kadung. Emla noluge decision hiloke lanam de. Dem Donyi Polo Isor kom ayape lagidung. Agam atiko pe iyepe. Gami pinpu ko pe iyepe emla ngok menam ko kadung. Dem delok. Delok legape nolum dhonyobad bidung. Delok teolo ngok agi side lok lumela ako guda noluk daram gedung. Dar dem ngo agom pe bipoe. Kapila MP election delo deddina doi talenge esare muttuai. BJP e mullum mulle tuai. Idokom 37 constituency holo ngom isum murup la muidorum. Ami kidebe vote deme ngom bisup birup dong pagirupe. Emla ngome de dikoluto, no helo badly harikai. 37 delo. Delok abu dem metoka, ngok igo MLA huai, mak bono pura hari dikiakai. Ayo, result am lenku moto kuda hari eko mai. De nongom ayamaro dem to harirue. Iname no kangkital, no badly harikai. Result dem lenrong kudem bue lusikai, mak bono kapakisai jiki kane. Haide no BJP li yeru dola ngom vote bitomil tu ngo ikieda. De no min yeru liktune. De mane no kamiam no goru liktung. De igo igula airu do. Mak buam igule. Ngo ulta pe luto kunana. Kapila dem heko iton. Hi nolu bulu duna kini. Hilo nolu muisi dung ngolu anyongo ko adu. Atel ko alai, anyi ko alai, de hajaram angge. 37 constituency ke dolu miyo him tungo kendu. Dolu miyo holo ngokke balu kimangko kamang. Jila ela, district vice president, jila parishad idu lokke ilangala, party leader kedilo, hilo kakumang ngok bui mato buluking. Nyongnam lupana kunam de aimana legal lupang kumang. Bíkking ainalo lupa dungku, bíkking turbu dalela, aniya pe yemin gela, noluk duna kidi holo, aniya pe, abuya pe yemin gela, erit ko ila 37 holo ngokom, ngoluk division imang ada de yeton. Ila nolum hi, hingoge, eku merang ekom bojedung, eku mera mane ngok ake amue, kake ayue, deddine, delokke mimi okamang, iye atele ngolu. Opin takam he, iye atele ngolu. Dempe ila 37 he. He asolote 37 ina kolokka ngok politics kelipe kuang. Kelipe kuan. Ngo baigyo kamape Pasighat el dulik kuname. Bogo elo MLA hape hala yepe yekai. Mahamilo holona iyan. Iname MLA yem lumang, noluk kena yemin gan. Dem deloka, ngok kaki meludung, noluge leader hime, noluk yebonam hime. Kaki no hinying ek bar ko me hariane. Ngo paanch bar ko MLA am contest to. MP am letel ko. Lepking ko ngo assembly am lem ngo ko aru parliament am letel ko. Total lepking ko ngo contest. Ko inami, contest nami ikai. Lepke holo ngo hariam riduk yatu. Hari record. Continue le ungko hari name. Akon ko mule hilo bosiram he dakla. Hari mana ke hamung pe MLA MP Kísape kebalumaye. Dedde ko hari dongkom. Ngo agie, ko lokkai ngo sakori imaye. Abu abing kídílo dolu ringmengam, igul hanggul nape asi joyape. Ko bati bomyape ngo yemin ge emla ngo. Ko lokkai, college poridung, university porilo, dulo.